Ureuëng ubit-ubit. Awak Afrika, teuôt mantong, santeut dong ngon lôn. Nyang mantok ngon teuôt awaknyan bak tatawaf. Teuduek teuh hana teubeudôh lé. Man pat kamoe mita pahala Teungku, nyan batée rumoh ninco nyoe. Hai Teungku, batée lôn hana aswad. Hana aswad tani. Hai Teungku, ilôn hana lé batée, mita laén. Bukan usah that. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, apabila droeneuh sidroe ureuëng inong neupeungon lakoe éh, hana neupeubuet sapeue. Neupeungon-peungon geuéh sagai. Asai ka malam, neupeungon geuéh. Nyan neubri pahala lé Allah Taala keupada droeneuh ureuëng inong, lagée ka neuseumbahyang sunat 100 boh rakaat. Man soe keuneuk seumayang? Geutanyoe beureuk hana neupeubuet meutabike hai. Meuteurawéh mantong han cit beulapan. Man peulom nyan? Man peulom lakoe droen beu bacut? Asai malam ka geuéh kan peungon ka 100 droeneuh. Uroe geuéh lom, neupeungon lom, ka 200 droeneuh. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée, apabila droeneuh ureuëng inong neumeuseutubôh ngon lakoe lillah kareuna Allah Taala, kon neupaksa, kon geureupah, nyan ban geubri pahala lé Allah Taala keupada droeneuh ureuëng inong, lagée ka neupoh sidroe kafé lam seueh prang. Man ka han ék tapoh kafé nyan simalam lhée droe. Han ék tapoh, han ék tapoh kadang 10 droe kafé nyan simalam. Ék lhée droe kafé tajeukak ngon maté. Nyang keuh nyan hai mi, ibadat droeneuh ureuëng inong luar biasa. Makanya hai ureuëng syik lôn banmandum nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, droeneuh ureuëng inong makhluk mulia neuciptakan lé Allah Taala. Ureuëng manusia makhluk nyang sangat geugaséh lé Nabi. Droeneuh ureuëng inong. Nyan bak lidah droeneuh neupeugét malakah lé Allah Taala. Bak lidah ureuëng inong Teungku na geupeugét malakah lé Allah Taala. Nabi Ibrahim jeuet keu sidroe nabi, pakon? Mak geuh ureuëng gét. I Kanaan, pakon jih lagée nyan? Mak ureuëng hana gét. Makanya hai ureuëng syik bandum, ho droeneuh ureuëng-ureuëng nyang agam, makanya sigohlom geutanyoe tapiléh ureuëng inong, takalon lé ureuëng inong nyan pakriban. Asai geutanyoe ban ka cari ka jeuet Teungku. Teungoh miak pasah tu. Karena ureuëng inong Teungku hana sama mandum. Ureuëng inong ladôm bèk lé an dan neupeugah jeuet keu peurumoh teuh meukeubah jamok jeuet. Ata peurangai ureuëng inong hana sama jih. Peurangoe 10 nibak ureuëng inong, beutatem tanyong nibak ulama. Meunyoe hana tateuoh peurangoe 10 nyan, wahé rakan beuh, bèk lé meurumoh tangga. Peurangui nyang phon geuboh nan ngon peurangui uleue. Buet jih bèk tayue seupanjang masa. Miet tapeupeunoh mantong pruet nyang na dikeue, meunyoe bit tayue buet jipeuhu aneuk mata. Apa kau? Dan kalon uleue. Uleue lhan, kon nyoe jih bajèe beulagak-lagak kan? Ngon bajèe paték, ipajoh tikoh saboh, lhèe uroe teungeut lam peureulèe meuria. Man peulom di dekat éh. Meuseu ureuëng inong peurangui uleue, takheun bak ureuëng inong, "Hai, hai, hai ma sinong, tabeudôh saát ma sinong, hai tacok tika lam uroe pat. Ilôn lé nak peuplueng padé keudéh pabrék. Ujeuen karab itôh." Beudôh ureuëng inong nyang peurangui uleue, krop, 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 krop. Pucit palak di keudéh. Sidroe suntok yue buet bak tanyoe. Geupike keuan tanyoe nyoe lhèe taduek-duek mantong, hana geuteupeue taéh-éh. Nyan ureuëng inong nyang peurangui uleue. Na peurangui ureuëng inong, peurangui keubeue. Pruet jih beutroe, bajèe hana lagak-lagak jih. Hana peureulèe bajèe keu lagak-lagak, keu model-model hana jih. Sidroe seupôt ngon bajèe Golkar bak beurngin ka ulèe u yup. Bak surah bajèe PDIP, benteng ka u yup ni. Hana gét ureuëng inong lagèe nyan. Ureuëng inong nyang lagak beuservis, beutari. Bèk watèe malam geukheun lé lakoe, "Pat bèe miri alèh? Pat bèe miri? Hai, peue bèe tikoh maté yue jadi?" Padahai ka inan. Leubeh gét ureuëng inong beuservis, beumangat magun, beucarôn bak magun. Ladôm ureuëng inong hana peureumeun keu magun. Kon hana jeuet keu magun, hana geupeureumeun, hana geupeureumeun keu magun. Dagong kuah pliek, dagong kuah leumak. Dagong kuah leumak, dagong kuah ie. Bak simalam geukheun lé lakoe bak peurumoh. Hai mak sidang, nyoe tajak lé. Peue na? Nyoe untuk malam kon na teungku bak tanyoe. Peue teungku? Hai teungku dari dayah reuncana geujak keunoe geujak mita sumbangan. Jadi kiban teuma, hai peue kiban, gobnyan jameun sapat beuet ngon lôn di dayah. Gobnyan geubeuet jua ka malem. Ilôn awai meurumpok ngon gata hana jadeh malem. Jadi kiban teuma, hai peue jadi, eunteuk geuéh bak tanyoe. Mam nyang geuéh tanyoe bak kiban, hai nyang geuéh bak tanyoe mita saja, bu sawo bak tanyoe. Oh ka gét meunan, meunyoe meunan hai Abu Sinyak neujak keudè, nyan ban neubeulanja bu leubeh bacut. Ijih bu sawo mangat keu ngon gulée. Mangat ngon gulée ngon ureuëng phon. Lheueh tapajoh bu sawo, tapajoh agar-agar bacut ngon leupie dada. Beudôh lakoe jak keudè bloe gulée, bloe doge, bloe ureuëng phon, bloe wortel, geubloe bumbu masako. Ya, geubloe teupông agar-agar saboh bak geupeuki mangat eunteuk lheueh pajoh bu. Cok beudôh ureuëng inong, geutagun teuk kuah. Kana peuneukon ureuëng inong peuneukon hana peureumeun keu magun. Cok gulée boh kol, tiek lam langong, cok doge, plè lam langong, cok beureuteuk, plè lam langong, cok bumbu masako, plè lam langong, cok teupông agar-agar, plè lam langong. Geuadok kira-kira ka lumpok gulée, geucok kuah geupasoe lam bangkong kaca, geupeuduek yue tutôp raga. Na kira-kira karab watée sawo, geupeugoe lakoe geuh, "Hai Abu Sinyak, hai Abu Sinyak, neubeudôh ilée. Watée imsak tinggai 20 minét treuk." Beudôh lakoe peugoe ngon, "Teungku, teungku, neubeudôh teungku." "Pakon?" "Hai watée imsak 20 minét treuk." Beudôh ureuëng nyan duek bak meja makan, geuboh bu, geuboh eungkôt, watée geuléng kuah ka hai treun. "Hai teungku, geutanyoe malam nyoe Lailatul Qadar, teungku." "Hai pakon Lailatul Qadar?" "Hai geupeugah Lailatul Qadar kreueh kuah, kreueh ié, nyoe ka kreueh kuah, teungku." "Oh man teungku, neumeudoa." Geubeudôh teungku nyan geumeukeubah-keubah geumeudoa, geumeuabéh saboh pucôk, tamah saboh pucôk treuk. Ha? Dudoe geugeue lam kuah, "Oh man mantong teungku, neumeudoa lom." Meudoa meukeubah-keubah geumeudoa. Bak geumeudoa-meudoa teungku, bak geuujeung ka poh 9. Hai. Ka poh 9 lagée. Geugeutie kuah deung-deung, oh peuleueng. Kuah kreueh. Irah jaroe pakon hana kreueh, nyoe ka gura. Geuhôi mak sidang, "Hai mak sidang, mak sidang, lôn tajak lé." "Peue tapeugah?" "Hai teungoh lôn, teungoh lôn rhom roh, lôn tajak lé." "Hai. Teupông agar-agar ho taba?" Contoh teupông agar-agar, nyang plôk kuneng nyan, oh, lôn pike bumbu masako ka lôn plè keunan. Alah, hai mak sidang beuh. Hék kamoe meudoa simalam beungoh, kamoe pike malam Lailatul Qadar. Cok kuah gata, geucok bangkong, ka geukhôb bak ulée lagée raga. Kai hana gét ureuëng inong lagée nyan, ureuëng inong beugét beumangat magun. Na deungoe? Nyan. Hon na ka trok ngon peurangui ureuëng inong, peurangui keubeue. Na peurangui ureuëng inong, peurangui kaméng, nyan nyang gét. Pakon? Kaméng nyang peurtama jih disiplin. Nyang keudua, kaméng jeumot. Dan kalon kaméng. Kaméng na piah teuseutôt jih. Na piah teuseutôt di seupôt. Hana kan? Iwoe keudroe. Oh man teungku, kaméng lôn hana iwoe-woe lagée di seupôt. Kaméng pu, kaméng landok. Oh. Ija na tugaih droe geujeumarom. Ka ija na geuwoe. Óh lheueh nyan kaméng jeumot, kiban jeumot, nan kalon kaméng, walaupun teumpat éh jih ka tapeugleh ngon lagak, teutap watée ineuk éh ipeugleh lé. Ureuëng inong peurangui kaméng kiban surah jih, nyan ban geuteupeue pula-pula bak campli di sampéng rumoh, geuteupeue pula-pula bak tomat di sampéng rumoh, dan dang geuwoe lakoe geupuwoe beulanja, ka masak gulée maméh, geutagun keu aneuëk watée woe pajoh sikula. Lakoe ka geujak keureuja kadang, ha? Lakoe ka geujak keureuja, dan dang geuwoe lakoe, ya, lakoe woe keureuja geupuwoe makanan, ka masak gulée maméh, geubi keu aneuëk. Mantap that-that ureuëng inong lagée nyan. Nyan. Óh lheueh nyan nyang seulanjutnya, kaméng jih seutia. Dan kalon kaméng seutia. Walaupun jih ka talét, meunyoe dihadang lé aneuëk, teutap ipeureumeun aneuëk, ibi inen keu aneuëk. Keunyoe, bahkan zumna seutia jih keupada aneuëk, igrak aki-aki lom langét, ibi mom keupada aneuëk. Idong mi na sayang keu aneuëk? Hana sayang keu aneuëk? Acan bi bom keu aneuëk, na grak aki langét. Bèk na grak aki langét. Nyan. Makanya, hai ureuëng syik lôn mandum, Geulagèe nyan, na cit peurangui ureueng inong, peurangui asèe. Na teu'oh asèe. Meunyoe na tapuwoe makanan, nyan teupleuh muka. Meunyoe hana tapuwoe makanan, nyan ka meukrok-krok seumalam beungoh. Meukrok-krok, meukrok-krok, meukrok-krok deungoe. Gadôh puwoe-puwoe tathot, han ék meuta-eu piléh. Hai mak, gak mata thot nyang na, nyang pat laén hana. Makanya tanyoe ureueng inong beugöt. Nah, bèk jeuet lagèe peurangui asèe, bèk jeuet lagèe peurangui keubeue, bèk jeuet lagèe peurangui uleue, tapi beujeuet nyoe lagèe peurangui kaméng. Na peureulèe mi beujeuet lagèe peurangui kaméng? Meudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, neubi keu kamoe beujeuet keu kaméng." Hai kon keu kaméng, muphom jih peurangui kaméng. Karena bak saboh saat nyoe lôn peugah saboh seujarah. Keutika Nabiullah Nuh alaihissalam geuneuk peugöt bot, geuneuk peugöt kapai. Gak mita teuk utôh, meurumpok utôh peuet droe. Geutanyong lé Nabiullah Nuh, "Putra peureulèe droe keuh, putra kubi keu upah keureuja." "Peue sot?" "Ilôn bèk neubi sapeue ari." "Kiban cit man?" "Ilôn neubi dara barô saboh mantong." Nyan meukaban. Dara barô ilakèe. Nabiullah Nuh aneuk inong tok saboh i rumoh. Dudoe treun malaikat Jibril jak peugah keu Nabiullah Nuh, "Hai Nabiullah Nuh, taeu keudeh." "Göt." Ka keuh ikeureuja treuk. Ikeureuja ipeugöt bot Nabiullah Nuh sampai seuleusai. Keutika seuleusai, ikheun Nabiullah Nuh, "Hai Nabiullah Nuh, tah upah kamoe." "Upah?" "Dara barô, dara barô. Dara barô." Ka keuh geuwoe rumoh ban geukalon aneuk inong gobnyan. Bunoe kon sidroe, nyoe ka peuet droe. Ban peuet sama hi, susah Nabiullah Nuh. Nabiullah Nuh nyang na binatang di rumoh, kuda, asèe, ngon mi. Kon mi santri mi. Mi om. Atai geutanyoe teungku ka mi nyoe. Peurumoh teungku i balè pih mi. Kan? Mi santri mi pih mi. Mi kuneng pih mi. Nyoe kon mi nyan, mi ong. Ha, mi ong. Nyang keu nyan, ka peuet droe dara barô di rumoh awak inong. Ka keuh geujok salah saboh ju dudoe geuhôi. "Hai, kiban peurumoh gata?" "Meunyoe keu tari cukôp lagak. Meunyoe keu ruman mantap that. Tapi han ék kupike bak imintho tapi." Teuingat Nabiullah Nuh, "Oh, nyoe mi, mi sering mintho. Mi ong ka sering mintho bak tanyoe. Asai ka taduek, eong, eong, eong." Iroe kiban, meunyoe keu tari, tari that-that. Meunyoe keu ruman cukôp bèrèh. Tapi sipu sagai, putra, watèe khém. Kuat khém, putra? Sudah. Geutanyong lom, iroe bak kiban? Meunyoe keu ruman cukôp tari, cukôp mantap. Tapi sipu han ék kupike. Putra, watèe meudroh nah ubé raya sui. Nyang keu asèe, geutanyong nyang keupeuet, kamoe lôn cukôp brat mantap, hana ka sapeue. Nyang keu nyan aneuk nyang beutôi. Ha, makanya hana leupah daripada nyan bak ureueng inong. Makanya ha droeneuh aneuk-aneuk muda, ataupun ha droeneuh abu-abu, na reuncana neuk tamah saboh treuk, piléh ureueng inong lagèe ka geuyue lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang peurtama, bak ureueng inong nyan beuna agama. Nyang keudua, beumeuketurunan. Artinya beumeuriah hai. Bèk watèe datang, toh ya hakikah, meunoe dia. Limong neuk aneuk jaroe. Hai nyang toh lé, limong neuk aneuk jaroe ka peugah lagèe. Hai jeuet nyoe meunoe, limong neuk aneuk jaroe. Nyang keulhèe bak inong nyan, beuna harta, bèk lagèe dèdè khueng payah pajoh angén. Nyang keupeuet pih beuna tari, bèk tuwoe taba keudè. Ijih tari nyan bak droe kon bak gob. Walaupun ikheun lé gob barangkapeue, geutak gura peurumoh kah lagèe. Nyang lagèe nyang peurumoh kah watèe malam nyang maté lampu pih beuna jeue saboh, tajeue. Meuhan hana teupat. Adapun nyang peurumoh geutanyoe pijuet ikheun lé gob. Ikheun lé gob, "Oh man teungku peurumoh droeneuh." Göt that pijuet, nyang paih tabloe beuneung, taikat rajai, tapeuék u langèt. Maka jih kamoe galak meupeurumoh teumbon-teumbon. Teunang mantong droeneuh nyang pijuet, nyang pijuet awet muda. Na ka trok. Óh lheueh nyan piléh ureueng inong lom, beuna tari, tari nyan relatif bak geutanyoe. Kan ureueng inong tok geupiléh bak tanyoe ureueng agam, nyan beuda teupeu. Ureueng agam juga na hak geupiléh lé ureueng inong. Jameun kan na sidroe ureueng. Na aneuk dara di rumoh. Hana tatuné-tuné trok linto barô du. Hana tatuné-tuné trok linto barô. Han ék geupike lé, Geujak tanyong bak sidroe ulama, nan ulama bak masa nyan Hasan Basri. Geujak ateueh, "Wahai Abu Hasan Basri, lôn na aneuk dara sidroe rumoh. Cukôp jai trok linto barô. Ngon soe lôn peukawen?" Peue geuseuôt Hasan Basri? "Mimman yattaqillah." Neupeukawen lé droen aneuk ngon ureuëng takwa keupada Allah. Muphom basa Aceh, ureuëng na beuet na seumayang. Ureuëng na beuet na seumayang. Geutanyong lom, "Teuma pakon meucéh lôn peukawen aneuk lôn ngon ureuëng takwa?" Peue geuseuôt Hasan Basri, "Fa in ahabbaha yukrimha." Geupeugah lé Hasan Basri, "Nyoe tapeukawen aneuk deungon ureuëng takwa, imeukawen ngon aneuk deungon ipeumulia aneuk teuh. Iba bak syarai, iba bak miwai, iba bak macut, iba bak cupoi, iba bak keumuen, trok keudeh ka geuteumeuteuek. Ideh 300, ideh 200, ideh 150. Ya hana beulanja geupeugah, 'Alah, ya aneuk meutuwah hana sapeue na bapak wa. Nyang na pat manok agam dua boh kacok kapuwoe yue keudeh.' Nyan nyoe ureuëng takwa. Tapi seandai jih singoh bak saboh saat hana geusayang lé keu aneuk geutanyoe, hana geucinta lé keu aneuk geutanyoe, meunyoe ureuëng takwa han zalem. Han geupoh aneuk teuh, geujak jok bak sot. "Mak, ayah, teungku adék rumoh hana geupatéh lé keu lôn peue nyang lôn peugah. Adak lôn pike bak tinggai sajan droe ninoe meulhèe thon." "Hai pakon treb that? Hai mangat neupeurunoe mangat patéh lôn lom." Nyan meunyoe ureuëng takwa. Tapi meunyoe tapeukawen aneuk keu bandét, nyan preh. Meunyoe teungoh seunang, meunyoe teungoh cinta, hai teupeu mubi pih. Meunyoe kheun ureuëng tuha, lheueh pajoh mi, pajoh peucai-peucai lom. Lheueh mugreb, ipeuék aneuk geutanyoe lam moto, jép pi lé duan. Droeneuh mangat dan meumoh neukab lé. Bismillah. Rab tekan pluek habéh. Enak ka trok na. Tapi meunyoe ureuëng takwa, ya, bak saboh saat hana geusayang lé keu aneuk geutanyoe, hana geucinta lé keu aneuk geutanyoe, han zalem. Han geupoh aneuk teuh geujak jok bak sot. "Mak, ayah, teungku adék rumoh hana geupatéh lé keu lôn peue nyang lôn peugah. Adak lôn pike bak tinggai sajan droe ninoe meulhèe thon." "Hai pakon treb that? Mangat neupeurunoe mangat patéh lôn lom." Nyan meunyoe ureuëng takwa. Tapi meunyoe tapeukawen aneuk keu bandét, nyan preh. Meunyoe teungoh seunang, meunyoe teungoh cinta, hai teupeu mubi pih. Meunyoe kheun ureuëng tuha, lheueh pajoh mi, pajoh cai-cai lom. Lheueh mugreb, ipeuék aneuk geutanyoe lam moto, iba panahu lampu teungoh jula malam, ipeudeb lagu bubé raya nyan tiok-tiok langét. Dum, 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 inan. Tapi preh bak saboh saat singoh, keutika hana sayang lé keu aneuk geutanyoe, hana cinta lé keu aneuk geutanyoe, iteumaleuek uroe mak meugang. Icok pulang peue nyang ka lheueh ibloe, trok bak luweue syèk hai bi. Nyang keu nyan tanyoe barô klik, "Ya Allah, pakon kutem ngon jih barokon, ka lheueh geupeugah lé Abu Syekh han bitem ngon kong nyan. Man bak kupike ganteng ka keuh hom nyoe kai gantung." Kan ureuëng inong tok geupiléh bak tanyoe ureuëng agam. Ureuëng agam juga na hak geupiléh lé ureuëng inong. Pane gak tem lé ngon broh lé. Bukan han that piléh teungku, hakiban han geupiléh lé. Simudeb nyan sigoe adak geumeukawen. Adak geumeukawen keudua teungoh hana geupeulumah lé bak gob. Hana geupeugah lé bak gob, hana geupeugah walimah lé kadang. Nyan ban. Kata ladôm na model ureuëng agam hai mi meutuah. Igak nyan geupike buet nyang geupeubuet lé ureuëng inong nyan ka geupike buet ureuëng inong. Ka mangat bak geupike geureuning ureuëng inong sibagai ureuëng seumeurah. Geumeukawen geupike mangat na soe tagun ie. Ka teungku. Hana wajéb geupeubuet lé ureuëng inong nyan. Oh, ka geupeubuet lé ureuëng inong. Oh, nyan tabarok teungku. Di tanyoe tabarok cit, jak keudè bloe martabak selesai. Bék teukadang ureuëng inong geuduek i rumoh kadang ngon ulée keu masén geupajoh bu. Ilaka! Paak keunong. Iraneuh mi, meunyoe na lakoe lagée nyan kiban peugét. Kiban peugét. Bék kheun-kheun mara kapeue. Ata na model ladôm lakoe, woe poh 3 malam. Kheun bak peurumoh geuh. Hai, hana teungeut tulông. Hôi that taéh lakoe. Hai, peue ni awai taéh ka poh 3 nyan di baroe beungoh. Hai, peue pane awai kuéh lé ka poh 3 ka, iraneuh teulat that neuwoe. Peue bak keudè pun meukat lé. Pih manyét that tampan tu. Ka keuh lah, buka jeuet neuéh keudeh. Cok lé beudôh lakoe limbot ngon ija baték éh. Watée geuéh, abéh ka geuéh ju geuteumuplah lom. Teungoh geuteumuplah-teumuplah nyan ka jaga aneuk. Awa, awa, awa. Hai ho neuh, ka neubeudôh lé saát sinyak kai klik nyoe nyang pat ngon eu sinyak. Neubeudôh saát ilong dari bunoe meugreb kan saát inoe hak hana long éh lom galon. Aneuk manyak aneuk nyang pat nyoe bantu-bantu jaga saát hai. Pajan phon ka balek undang-undang. Éh laju keudeh. Hana bantu saát aneuk kiban lé, hana kerja sama yang baik. Peue ka peugah? Hana kerja sama yang baik. Nyan seupôt kerja sama cit. Kon kerja sama yang baik. Pat limong droe teuk, kon kerja sama yang baik cit. Maka idom nyang kheun lagée nyan. Maka jih tanyoe-tanyoe ureuëng agam beusayang teuh cit keu ureuëng inong. Bék tapiké geutanyoe syeuruga ureuëng inong tapak aki tanyoe, ka tapeugah lagée galak, jak liek asée jak deh. Ayo Teungku, bak babu-babu ureuëng inong. Kan Teungku, beutasayang keu ureuëng inong. Itanyoe tajak u keudè, tamita breueh sigaret, eungkôt saboh tumpôk, ka abéh, seuleusai. Ureuëng inong, ban beungoh. Beudôh éh, tagun bu. Peusok bajée sikula aneuk, aneuk ijak sikula. Óh lheueh nyan geuwoe sikula aneuk ka geumagun keucok uroe. Óh lheueh nyan lom kan geuwoe droe geuboh ibu droeneuh, sabe-sabe nyan buet Teungku. Maka jih hai ureuëng agam, beutasayang keu ureuëng inong. Wahé syedara lôn dum ureuëng lakoe, hargai binoe lam rumoh tangga, keu ureuëng inong beuna peungeurtian, supaya aman lam rumoh tangga. Sidub na seudeh di ureuëng inong, geuduek ngon geudang aneuk useuha, pulang buet dapu hana peutanyong, buet rhah meulangong ngon sabon ija. Kareuna ureuëng inong watée uroe, rhah bajée droe, rhah bajée aneuk, rhah bajée lakoe, seuhingga iteubiet teuk nan sabon Mama lé, na sabon Apa Lemon. Na sabon Apa Lemon. Hana. Ureuëng inong. Makanya hai mi meutuwah, droeneuh ureuëng inong mulia, bak neuduek droeneuh, geutanyoe juga ureuëng agam beumeunan, beusaléng meuhargai dalam rumoh tangga. Bék na paké-paké, bék na cre-bre, geutanyoe ureuëng inong ngon ureuëng agam beujroh, na masalah, taduek deungon keupala nyang dingin. Atam na model ladôm saboh ureuëng agam treuk, saboh teuk mantong lôn peugah. Teungoh beungéh geuh. Watée beungéh tanyoe Teungku nyan syaitan ipumpa, ipumpa laju tanyoe, ipubrak beungéh. Nyang keutika lagée nyan, tapeuteubiet teuk nariet peue nyang galak teuh. Kutaleuek kah, siribée, siribée keu kah, siribée keu yah, siribée keu mak kah. 3000 geutaleuek. Geubeudôh inan geujak bak keudè kupi. Geujieb kupi saboh glah, geupajoh bingkang dua krek. Ka geuwoe lam rumoh. Hai, pun woe lam keunoe, bunoe kan taleuek lôn siribée lagak. Hai bunoe teungoh beungéh ku hana kusengaja. Ék na ureuëng ilhab geuteumaleuek kon sira beungéh. Meuseu contoh lôn peugah, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuh. Ilôn keubeutulan alhamdulillah that bak lôn cok gaji mantong. Jadi kiban teuma, hai bupu kiban, tapakèk bajèe tajak keudeh u Reugok, tapajoh satia paléh." Trok keudeh, pajoh satia paléh. Lheueh pajoh satia paléh, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai keunoe tajak geuh, lôn sah bak gata. Tapi bèk peugah-peugah bak gob beuh. Putra, lôn taleuek gata lé." Na ureuëng lagèe nyan. Nyan meunyoe na jeuet bak jak cok irajah bak Abu Zainal Abidin Banda Aceh. Jeuet bak rumoh sakét keudeh Cina lagèe nyan. Teuntèe saja teungoh beungèh Teungku, jeuet taleuek ka jatoh, jén ka iwèh, cinta leubeh nibak nyang ka. Ya. Maka jih hai mi meutuah, hai ureueng syik lom banmandum, beutajaga narit geutanyoe keutika aneuk beuteubiet. Nyan ban. Keuneuk. Bèk geutanyoe ka mangat saja geutanyoe. Peue-peue buet ka taleuek bak babah teuh. Peue-peue buet ka taleuek bak babah teuh. Taseumiké ilèe. Bèk eunteuk ladôm ka meunan jak mita hukôm bak Teungku, "Hai Teungku, ilôn meunyeusal keu lheueh kutaleuek jih Teungku. Lôn Teungku peureulèe kunak muwoe bak sot. Teuingat ku that-that keu aneuk miet." Ikèe meubiôk hana kupatéh nyang peugah. Kon keu aneuk miet teuingat geuh. Pai teubiet aneuk miet inan nyang patéh. Ha? Bak akhé jameun meumacam lagèe, mubalek ulèe meutuka cara, le umat Islam kureueng ileumèe, 'oh lheueh taleuek lhèe geupeugah dua. Meunyoe di abang galak taleuek lhèe, bèk malèe-malèe meucina buta, hukôm nyan hai bang neuingat dilèe. Bèk neupeulagèe hukôm Allah Ta'ala. Nyang keuhai abang neuingat dilèe, disah bak ulèe bèk neukeuluwa. 'Oh beungoh neukheun taleuek siribèe, 'oh leupie ulèe ka neupeugah sa. 'Oh beungoh neukheun taleuek siribèe, 'oh leupie ulèe ka neupeugah sa. Malèe di Teungku lagèe nyan. Maka jih seuram teubiet kata-kata, neuingat ilèe. Bèk tanyoe hana muphom ka taleuek, ka taleuek bak babah teuh. Ya. Makanya hai mi, droeneuh pih dak na aneuk dara neuh, neu-eu lakoe lé, bèk nak jok hukôm ruwa laju. Hayo, teungoh watèe kab aneuk neuh, lé asèe pungo neupeugah lé salah agam. Ata cit ladôm, cit ma ladôm inoe. Bèk neujak kalon keu Honda Warrior. Kadang cit jih agen sabu. Meunyoe agen sabu, peue Honda nyan kapai na rumoh, hei. Teuma keupeue teuma kapai? Bèk lé an taneuk peugah, taneuk jak u haji, meujumat hanjeuet tajak. Meuseu tanyoe kaya that. Buet watèe uroe, meukat sabè. Kaya that-that, nyan tameuseudeukah ngon pèng nyan hana pahala teuh. Mantong le pahala geutanyoe nyang gasien hai mi, watèe beungoh tatoh èk cirét, tajok keu asèe. Cok ikah nyang pat, hana sapeue na laén, pajoh ju nyang pat. Èk cirét nyang na jeuet, na pahala nyan. Maka jih mi aneuk-aneuk nyoe neujak jok bak peundidikan ileumèe agama. Kareuna hai mi, aneuk apabila hana diibadat, nyoe hana manfaat keu geutanyoe ureueng syik. Alah hai Teungku, peue neupeugah hana manfaat. Ngon na aneuk, na soe peue kheun, na soe koh naleueng leumo. Meunyoe nyan tujuan peulara aneuk, gob pih hana aneuk na peulara leumo. Lheueh habéh péng tanyoe na lom, tabloe bajèe jih, tabri bu siuroe lhèe goe. Lheueh habéh péng tanyoe. Hana manfaat. Tapi meunyoe aneuk na diibadat keupada Allah, raya panyang manfaat. Toh antara laén, aneuk teumeuseu saboh. Siuroe simalam iseumayang limong boh watèe. 17 goe ibaca Fatihah. Keutika habéh ibaca Fatihah, "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin." Peue doa nyan? Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, neupeuamphon dosa keudua ureueng syik lôn. Ubé raya neukalon manfaat. Nyan meunyoe saboh aneuk 17 goe. Meunyoe 10 boh aneuk, ka 170 goe. Man han geupeuamphon. Siuroe simalam nyang meudoa lé aneuk keupada geutanyoe 170 goe nyang meudoa. Neupeuamphon lé Allah. Makanya beuleu aneuk. Tapi beuna ileumèe agama. Bak tanyoe aneuk dua aneuk. Pungo bui sineuk, rhot lam tuha sineuk, habéh. Keuneuk lheueh buet tanyoe, watèe maté teuh, kaya hana, hareuta that, aneuk han. Cina, Cina. Ijak keunoe jak meuranto sagai. Tinggai bak keudè 4 kali 17. 4 kali 17 tinggai keudè. Bak tinggai bak keudè na. Itoh iek bak tanoh gob. Itoh èk bak tanoh gob. Aneuk jih 12 nyoe aneuk jih. Cina. Watèe jak kan, saboh langkah ukeue, lhèe boh likot. Deuh singèt ukeue, singèt sampéng lom. I geutanyoe tatoh ié bak tanoh yah teuh. Tatoh èk bak tanoh ma teuh. Dua boh aneuk. Hai Teungku, meunyoe le that aneuk, peue tabi keu aneuk, nyan ka gura lom. Peukara bi, peukara rezeki. Peukara rezeki geuatô lé Allah Taala. Keu sibagai cuntoh, jameun awai, watèe ubit-ubit lôn ataupun watèe ubit-ubit droeneuh. Nyan rumoh saboh-saboh sapat. Idéh saboh rumoh, idéh bak ujong jéh saboh. Meunyoe lam yue rumoh janjan bui nunggu maén. Jameun meu-ueh ka nyoe sithon sigoe. Nyoe kan sithon sigoe meu-ueh. Inoe sithon padum goe? Ka dua goe. Inoe teungoh mita bijéh lé awak peurtanian, meu-ueh sithon lhèe goe. Le geutanyoe, le neupeugöt rezeki lé Allah. Barokon teubuet-buet lôn, boh limo, sithon sigoe meunan tapajoh. Watèe woe, watèe geutreun ureueng itakée ngon. Geupuwoe saboh kardus, geujok keu rumoh nyoe dua boh, rumoh jéh dua boh. Itanyoe i rumoh kadang na meulimong, geuplah lé mak teupacut-cut sapo geujok. Boh limo. Aneuk miet droeneuh ngon boh limo, meucruk-cruk uroe boh limo. Boh salak, sithon sigoe tapajoh watèe na ureueng woe Medan. Makanya boh salak jameun hana nyang klat mandum mamèh. Karena sithon sigoe pajoh. Bajèe jameun jak sikula. Nyan bajèe teujak sikula beukah. Jak sikula, bajèe beukah. Itanyong lé gob, "Ho keuneuk jak Zamzami nyan, kajak ba boh panah ikat tupèe keu ibu." Karena lé beukah, boh panah ikat tupèe lé ibu. Hana malèe di watèe nyan. Beukah hana malèe teuh, 30 lam lokal, 20 droe nyang beukah luweue. Laén gob barô-barô trok bak pak guru beukah luweue, teuma geuang geutempè. Aneuk droeneuh lawét nyoe. Siuroe padum goe gantoe bajèe? Peuet goe, peuet goe gantoe bajèe. Le geutanyoe, le geupeugöt rezeki lé Allah. Makanya, meuaneuk beuleu, tapi aneuk beuna ileumèe peundidikan, ileumèe agama jok bak dayah. Nyang pat na dayah, idéh na dayah. Oman Teungku, ilôn hana beulanja ku Teungku. Na dayah lawét nyoe, na dayah nyang hana geuteurimong beulanja droeneuh. Sikula geupeusikula, geupeubeuet lom. Tugaih geutanyoe bloe-bloe adoe treuk. Hai ék teuma neupeubuet nyan? Insya Allah. Makanya, nyoe aneuk-aneuk miet ubenoe, jak jok bak peundidikan ileumèe agama. Na beuet di meunasah, geutanyoe nyang ka tuha, beutathèe keuuntông cit, ôk ka putéh, jak keunoe jak deungoe bak beuet. Minimal glah geutanyoe ngon Allah Subhanahu wa Taala tateu'oh teuntang ileumèe ien. Hadirin sekalian, ureueng syik lom bandum nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang peureulèe tapeugah bak malam nyoe, dalam memperingati Maulid Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mulia geutanyoe droeneuh ureueng inong bak uroe nyoe lagèe nyoe rupa. Mulia kamoe ureueng agam nyoe deungon beureukat lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hanya saja lôn utus gata, wahai Muhammad, untuk menjadi rahmat bagi sekalian alam. Dan sayang that-that gaséh Nabi keupada geutanyoe umat. Nah, lôn peugah lam saboh riwayat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahé bak malam 12 Rabiul Awal, bertepatan deungon uroe Senin. Nyan keutika lahé Baginda Rasulullah, meunurot neupeugah lam riwayat, na tujoh boh mukjizat nyang geupeudeuh lé Allah Taala bak malam lahé Nabi geutanyoe, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antara laén, ubena ureueng inong nyang hamil, ureueng inong nyang mumè, ureueng inong geutanyoe nyang mumè, nyoe mandum na geurasakan hana mangat keutika mumè. Ka nyoe mi, pakon keu kon. Óh watèe taduek thang-thang lagèe meusinthop. Óh taéh meugeuniréng thang-thang lagèe moto mubalek. Óh taéh teulinteung thang-thang lagèe gunong ya teuh-teuh. Óh taéh tacrup thang-thang lagèe taéh éh lumpang breueh. Tumban hana mangat. Nyan, bahkan meunyoe ureueng jameun, sit na geupeugöt lagu lom. Nyang geupeugah lam lagu nyan keuadaan ureueng inong hamil. Buleuen nyang keuphon pih gohlom teuntèe. Buleuen nyang keulhèe nyan barô nyata. Buleuen nyang keupeuet ramé gob tanyong. Buleuen keulimong le that peue hawa. Buleuen nyang keunam sakét lam tuboh. Buleuen keutujoh makanan gob ba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng lahé u donya, meuriri manok nyang ka rômboh kleueng. Meuriri ureueng balah guna ma, meuriri panyöt peuabéh minyeuk, meuriri aneuk nyang khok ulèe ma. Nyan. Nyan ubena boh apah nyang lagèe nyan rupa, nyoe hana geurasakan lé ibunda Rasulullah Aminah nyang teucinta. Nyang na hai mi, geulumpoe lé Aminah, trok Nabi Ibrahim geupeugah, "Wahai Aminah, nyan nyang gata kandong nyan sidroe nabi pangulèe alam." Trok Nabi Adam geupeugah, trok Nabi Ibrahim, "Wahai Aminah, nyang gata kandong nyan sigoe-goe makhluk." Nyan nyang na geurasakan lé Bunda Aminah. Keu lagèe ureueng inong geutanyoe mumè. Hawa trok bak silop seuwalô cang-cang teutroh teusambai, sang mangat watèe takab meukeutôt-keutôt keudeh pajoh. Hawa teungoh malam jeuem ka poh 3, hawa keuboh meuria meugeudam ngon teumèt. Hai ho neuh, hawa keuboh meuria malam nyoe. Hai boh pane boh meuria lom ka poh 3, hana meukat. Alah, hai droeneuh, keupeue meucéh meukat aré, likot moh pat na. Cok sentée, poh 3 malam geulheueh u ateueh. Oh man na boh meuria. Watèe geuneuk ék ka hana seureungkeut. Nyang na kolor. Geusut kolor, geupeugah geuseureukeut, geuék ju. Trok keudeh, lheueh geupeugah boh meuria, ka tinggai kolor di ateueh. Trok bak tingkat nyan geutanyoe. Tapi Aminah hana lagèe nyan. Oh lheueh nyan lom, mukjizat keujadian bak watèe lahé Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ubena ureueng inong, ureueng inong geutanyoe mandum na geurasakan, yaitu sakét meulahérkan. Kon nyoe mi? Nyoe. Meunyoe jameun cit na geupeugah na burông-burông lom. Burông maté madeueng. Na tadeungoe-deungoe jameun? Nyan kon geupiya-piya beutôi. Burông maté madeueng. Inan kheueh jeuet tateupeue ureueng inong keutika meulahérkan peurtaruhan nyawa. Itanyoe Abu hana tateu'oh pakriban sakét meulahérkan. Walaupun keudeh geutanyoe aneuk ka 10. Karena tugaih geutanyoe, asai ka sakét peurumoh, cok honda, cok becak, cok moto, cok honda, cok becak, cok grek, peuék inong lam grek, peuék inong lam moto, peuék ureueng inong lam becak, ba u rumoh sakét. Trok u rumoh sakét ideh, icok geutanyoe lé awak sôk wajah putéh. Ilakoe bak geuduek. I luwa keudroe bak ruang pipit rukok keudroe. Nyang beureukan watèe galom geucako geutanyoe seuhidup seumati. Nyan rab maté teuh. Pipit rukok keudroe. Hai peue geupiep nyan sabe rukok. Bèk lé an dan neuk peugah keu asom keu geuntot anjeut. Kan hana ureueng toh geuntot demi masak, masak. Fuh. Dah masak, nah. Tapi walaupun lagèe nyan, sayang keu rukok keudroe neuh beuneubu. Nyan hana geurasa lé Bunda Aminah. Lam saboh riwayat neupeugah, lahé para nabi dan para rasul nyoe hana sama lé geutanyoe lahé. I geutanyoe lahé, rot iteubiet. Para rasul, para anbiya lahé, beukah pruet ijok pusat, teucok keulayi. Pakon? Ureueng nyan ureueng mulia, lahé rot jalur nyang mulia. Geutanyoe ureueng khèk-khèk, lahé rot khèk. Walaupun geutanyoe hanjeuet lheueh-lheueh ngon pueng iak jong nyan. Nyang keu seulanjut jih lom, mukjizat ketika lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jén hanjeuet jiék u langét. Karena jén watèe malam ék u langét. Peubuet jén u langét, jak kalon malaikat ideh geupeugah-peugah haba sabe keudroe-droe. Karena ketika amalan geutanyoe, Geupeuék lé malaikat keudeh u langét. Amalan nyang gét meucahya-cahya. Geutanyong lé malaikat nyang na i langét, "Hai, soe amalan nyang lagak that meucahya-cahya lagak that?" "Ata i Ramlah, aneuëk Teungku Pulan." Geudeungoe lé jén, "Ramlah, aneuëk Teungku Pulan." Ya. Trok keudeh, bai kalon. Teungoh geuseumayang tahajud, teungoh geumeuratéb, teungoh geupuasa, teungoh geuseumayang sunat. Isah bak gobnyan, bék teuga that ka beudôh malam ka seumayang tahajud. Han sép deungoe teungoh uroe sakét keuh. Bék teuga that ka puasa. Keunong lambung, ureuëng keunong lambung hana ubat. Ka keuh geutanyoe, beu-o, beu-o, beu-o laju. Nyoe beurokon kadang na tahajud, kadang 12. Inoe tahajud ka dua meukanan mantong. Nyoe beurokon kadang na ratéb 1000. Nyoe keu lhée siribée ka 100 mangat keuna mantong. Nyoe beurokon kadang geutanyoe na puasa Senin Kamis, nyoe ka hana lé. Beu-o, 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 beu-o laju. Seudangkan ngon maté, toe juju. Peue bék lé, geutanyoe ngon maté toe juju, peue treb juju lé. Toe juju, ka nyoe. Nyang watée ka trok ka maté singoh, ka geutanyoe ka beurangkat. Moto ka ijak, geutanyoe mantong lu puntông, meutamanoe talom, meubajée hana tapasoe lam tah, hana ipreh lé. Bék tayue preh, ka preh lé saat treuk hana. Meunyoe maté uroe nyoe, han singoh. Meunyoe kon singoh, uroe nyoe. Meunyoe ata keu singoh, han jeuet keu uroe nyoe. Meunyoe ata keu uroe nyoe, han jeuet keu singoh. Nyan. Treb, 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 toe ngon maté. Geutanyoe, beu-o juju. Nyang keuh nyan, hai mi meutuwah, inoe lam donya, peugét peusiapan keu beukal singoh tawoe u alam barzakh. Ya, mangka jih malam lahé Nabi, jén han jeuet ék u langét. Nyang seulanjut jih lom, lahé Nabi hana meulabô ngon darah wiladah. Geutanyoe meulaton ngon darah wiladah. Nyang ladôm gadôh ngon darah wiladah. Hai, hai Dolah ka peuék ié keunoe. Keupeue ié, aneuëk manyak ka lahé tapi hana kutupat. Ka keuh seumanoe. Ka trok haba inoe. Ka ipeugah aneuëk miet han jeuet seumanoe. Nyan bék neupatéh abu. Bék neupatéh mi. Nyan program gob. Ipeusangkilat aneuëk manyak lahé lagée nyoe lagée kaphé tuék lam tisu. Seumanoe cucoe lôn. Nyang keuh seumanoe, lheueh seumanoe, barô jok bak linto barô yue azan. Nyang keuh nyan barô meulayi lé abang, meunyoe jeuet ié. Teuma teungku na ureuëng han jeuet azan. Hai hana, mandum ureuëng jeuet azan. Teuma ya teuh takot habéh. Lagée ureuëng baca Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum tamtum selama hana meurumpok-rumpok, lakum dinukum waliyadin. Makanya teutrok linto barô, geutanyong lé hai nyak, jeuet keu azan, nyan azan aneuëk manyak bak lahé. Nyang keuh nyan lahé Nabi hana meulabô ngon darah wiladah. Óh lheueh nyan lom lahé Nabi ka lheueh meukhitan, ka lheueh meupeusunat. Makanya khitan nyoe wajéb keu geutanyoe ureuëng agam dan geutanyoe ureuëng inong nyang Islam. Ka trok haba lom, ka ipeugah ureuëng inong han jeuet peusunat. Nyan bék neudeungoe. Dum tapeusunat hai, beungoh ijak malam iwoe. Mami hana tapeusunat, u-u ék keudroe ureuëng teuk. Nyan program gob. Meungat gatai aneuëk geutanyoe ngon boh ara katée. Makanya peusunat. Óh lheueh nyan lom lahé Nabi, ka lheueh meukoh taloe pusat. Ié geutanyoe meucut-cut geudeh ngon taloe pusat ladôm. Makanya geudeh bak bidan, beudeh ma bidan geukoh taloe pusat. Nyang ladôm paneuk geukoh, lhok geudeh pusat. Tatanyong, pakon lhok that pusat sinyak? Jiôh timun. Nyang ladôm panyang tinggai, meutumbok geudeh pusat, lagée pluek gayong keunan. Nyan hana geutanyong, nyan hana geuseuôt lé nyan toe beuteumun. Óh lheueh nyan lom, lam riwayat, lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi dalam keadaan sujud, nyan ban muka Nabi keudeh u langét, Nabi iteubiet bak babah geuh, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira. Ummati, ummati, ummati. Nyan kalon. Ban lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam ka geuingat keu geutanyoe umat. Cukup rayeuk gaséh Nabi keupada geutanyoe. Tiada kalimat yang dapat melukiskan betapa sayangmu kepada umatmu. Tiada ibarat sebagai umpama betapa cintamu kepada umatmu itu dapat kurasa dari sunnah-sunnahmu, itu dapat kurasa dari ajaranmu. Ho, ho. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Ban lahé Nabi ka teuingat geutanyoe umat. Sampoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyan ban neupeulikot donya geuhôi geutanyoe umat. Saboh riwayat treuk mantong lôn peugah. Habéh nyoe kasih. Lam riwayat, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafeuet sama lagée uroe lahé, yaitu bertepatan deungon 12 Rabiul Awal, uroe Senin. Lam saboh riwayat, keutika beungoh Senin lheueh geuazan lé Bilal di masjid. Nabi bak watée nyan mula-mula hana neutamong, hana neuteubiet keunoe u masjid nak seumayang jamaah. Keumudian, sahabat mandum ka lheueh geuseumbahyang sunat, sunat qabliyah suboh, sehingga ka meudang-dang teuk Nabi hana geuteubiet. Nyan sehingga kheun bak Bilal lé para sahabat, "Bilal, tabeudôh gata Bilal tajak bak Nabi, pakon Nabi hana geuteubiet suboh nyoe?" Geujak treuk Bilal keudeh geutok-tok pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," nyang beuet saleuem Nabi. Geukheun lé Nabi bak Bilal, "Bilal, ilôn sang beungoh nyoe han lôn teubiet u masjid. Sakét lôn ka brat. Taseumayang laju ureuëng gata, tayue dong imum Abu Bakar." Neuteubiet Bilal dari rumoh Nabi, ie mata geuh meuléng-léng. Geukalon lé sahabat, "Bilal, pakon taklik Bilal? Pakon hana geuteubiet Nabi?" Geupeugah lé Bilal, geupeugah lé Nabi, "Nabi han neuteubiet. Nabi kureueng seuhat, Nabi sakét." Geupeugah geuyue dong droe Abu Bakar sibagoe imum. Geukheun lé Abu Bakar, "Wahai Bilal, ilôn han lôn tem dong imum nyang mantong na Rasulullah. Ka kheueh inan meuklik-klik seumbahyang gohlom." Ka abéh geuklik, ka abéh geumeuklik-klik para sahabat. Sehingga deuh geudeungoe su klik nyan lé Rasulullah. Geukheun lé Rasulullah bak Fatimah, "Fatimah aneuk lôn, tajak gata u meuseujid, pakon ureuëng nyoe ka abéh geuklik-klik?" Rupanya geujak Fatimah geupeugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ureuëng nyoe geuklik teuingat keu droeneuh, ya Rasulullah, hana neuteubiet. Teuingat keu droeneuh brat sakét, ya Rasulullah." Geukheun lé Nabi bak Fatimah, "Fatimah, tayue jak Bilal keunoe." Nyang kheueh nyan geuteubiet Fatimah, geujak Bilal u rumoh Nabi, geucok Nabi geupapah lé Bilal, geuba u meuseujid untuk seumbahyang. Lam riwayat neupeugah, Nabi watée nyan hana treb neuseumbahyang keutimbang suboh-suboh nyang laén. Lheueh seumbahyang, neubeudôh Nabi, neubi naseuhat. Di antara naseuhat Nabi bak watée nyan geukheun lé Nabi, "Hai ureuëng droen mandum para sahabat lôn, mungken geutanyoe hana treb lé tameurumpok ngon ureuëng gata. Mungken lôn hana treb lé lôn meurumpok ngon ureuëng gata. Mungken lôn akan lôn woe keupada Allah. Apabila na salah lôn ngon gata, ilôn bak uroe nyoe siap lôn teurimong kisas. Apabila na lôn cok ata gata, ata ureuëng gata kadang lôn siap lôn bayeue." Nyang kheueh di teungoh-teungoh nyan ban Nabi neubi naseuhat, geubeudôh sidroe ureuëng kulét itam, nan Sawad, geubeudôh treuk, "Ya Rasulullah, una Sawad, ilôn bak saboh peupeurangan, Lôn dong i likot kuda droe, ya Rasulullah. Watée nyan lôn hana lôn pakèk bajée. Droeneuh bak neuhayak seunuet, keunong seunuet nyan bak badan lôn. Teuma pakriban, hai peue pakriban? Lôn neuk cok balah bak droeneuh. Karu para sahabat, hai Sawad! Sigoe keunong seunuet Nabi bak gata, 10 goe ka balah ateueh lôn. Kheun lé Nabi, seungab mandum seungab. Sehingga neupeurintah lé Nabi bak Saidina Umar untuk woe rumoh jak cok seunuet nyan, jok keupada Sawad. Watée ka na seunuet nyan bak Sawad, geukheun lé Sawad, "Ya Rasulullah, ilôn watée nyan hana lôn pakèk bajée. Man mangat seuri, droeneuh bèk pakèk bajée." Nyang keuh inan karu lom para sahabat, "Hai Sawad! Hana katuri sakri kah? Hana katuri sakri nyan Rasulullah?" Geukheun lé Nabi, "Seungab mandum, seungab, seungab." Ka keuh inan Nabi lheueh geusuet bajée, geuplueng Sawad geubeuh tungkat, geubeuh seunuet nyan, geuwa Nabi. Geukheun bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ilôn rindu lôn keu droeneuh. Ilôn sayang lôn keu droeneuh, ya Rasulullah. Kulét lôn nyang hina nyoe beuteupèh ngon kulét droeneuh nyang mulia." Nyang keuh inan Nabi neukheun, "Hai gata-gata mandum, na peureulée takalon keu ahli syeuruga? Kalon ateueh muka Sawad. Karena sebagaimana neupeugah lé Nabi, 'Man ahabbani kana ma'i fil jannah.' Sibeurangkasoe nyang cinta keu lôn, na lah ureuëng nyan sajan lôn lam syeuruga." Ka keuh lheueh keujadian nyan, neubeudôh Nabi, neuwoe keudeh u rumoh, neukheun bak Fatimah, "Fatimah aneuk lôn, beurangkasoe nyang trok jamé keunoe tapeugah siat, ulôn hana lôn teurimong jamé uroe nyoe." Geubeudôh Nabi geuistirahat, hana treb lheueh nyan, ka na ureuëng tok-tok pintoe luwa. Geubeudôh Siti Fatimah, neubuka pintoe. Neukheun lé Siti Fatimah, "Wahai ureuëng agam, geupeugah lé Abati, Abati uroe nyoe hana geuteurimong jamé." Kheun ureuëng agam nyan, "Wahai Siti Fatimah, tapeugah bak ayah gata nyang trok nyoe lôn." Geukalon lé Siti Fatimah meuram-meuram ulée geuh. Geujak teuk geupeugah bak Rasulullah, "Eh Abati, na sidroe ureuëng i luwa geupeugah nak meurumpok ngon droeneuh. Lôn peugah droeneuh hana teurimong jamé, geupeugah ngon lôn." Geukheun lé Rasulullah, "Wahai Fatimah, na taturi nyan aneuk?" "Hana, Ayah." "Nyang keuh nyan ureuëng nyang peucre lakoe ngon peurumoh. Nyang keuh nyan ureuëng nyang peucre ureuëng chik ngon aneuk." Tayue tamong. Tamong teuk Malik Izrail, malaikat Izrail, geubi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun Nabi. "Wahai ya Rasulullah, ulôn tuan trok uroe nyoe bak droeneuh peurintah Allah. Peurintah Allah, wahai Izrail, nyoe lôn jak bak gata peurintah Allah." Hana treb lheueh nyan geutanyong, "Jibril pat?" Ka trok Jibril. Geutanyong lé Rasulullah bak Jibril, "Jibril, mungken lôn hana treb lé lôn pandang, akan hana lôn pandang lé donya nyoe. Jibril, mungken lôn akan hana meuteumeung lé ngon droeneuh. Aci neupeugah lé droeneuh saat, wahai Jibril, peue treuk keistimewaan nyang neubi lé Allah Taala keupada lôn." Kheun malaikat Jibril, "Wahai Muhammad, ya Rasulullah, ubena malaikat pintoe langét ka geupeuhah, geupreh roh gata." Geutanyong lom lé Rasulullah, "Wahai Jibril, peue treuk nyang geubi keistimewaan keupada umat lôn?" Geukheun lé Jibril, "Ya Rasulullah, hana neupeutamong umat laén lam syeuruga, meunyoe kon neupeutamong ilée umat gata." Sama deungon geutanyoe umat Muhammad, umat nyang paleng awai tamong lam syeuruga. Lheueh inan geukheun lé Rasulullah bak malaikat Izrail, "Izrail, malaikat, ulôn tuan ka siap." Nyang keuh inan geumeulayeue teuk Izrail, geutarek nyawöng Nabi, dari aki 'et tuôt, dari tuôt 'et keuieng, dari keuieng 'et dada, dari dada sampoe troh bak rukueng. Keutika nyawöng geutrok bak rukueng, nafah Nabi meuséh-meuséh. Meuséh-meuséh nafah Nabi. Geupeutoe geulinyueng Saidina Ali ngon Siti Fatimah bak babah Nabi. Iteubiet su bak babah Nabi, "As-salah, as-salah, as-salah, an-nisa, ittaqin nisa. Ummati, ummati, ummati," neukheun lé Nabi. Peue peusan Rasulullah? As-salah. Hana geubi bak geutanyoe tinggai seumayang. Nyang keudua, an-nisa, geuseubut droeneuh ureueng inong. Droeneuh ureueng inong ureueng istimewa di sisi Rasulullah. Watèe keuneuk abéh umu Rasulullah geuseubut nan droeneuh ureueng inong. Makanya ureueng inong, ureueng inong hai Teungku Abu geuyue waspada bak geutanyoe. Waspada ureueng inong. Keu ureueng inong bèk sagai neujok-jok aweuek. Meunyoe neujok aweuek keu ureueng inong, kon hana teumé pajoh bu, iplè kuah lam ôk neuh. Óh lheueh nyan lom Rasulullah neuhôi umat, dari phon lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai troh Rasulullah wafeuet, neuhôi keupada umat singoh keutika geutanyoe bangkét mandum. Manusia nyang paleng peurtama bangkét, Rasulullah. Geutanyong bak malaikat Jibril, "Jibril, peue uroe nyoe Jibril?" "Wahai Muhammad, ya Rasulullah, uroe nyoe uroe bangkét, nyang mana nyang ahli syeuruga tamong lam syeuruga, dan nyang hak tamong lam neuraka, tamong lam neuraka." Geutanyong lé Nabi, "Aina tarakta ummati? Pat umat lôn, wahai Jibril? Pat umat lôn, wahai Jibril?" Padahai Rasulullah na peurumoh geuh, na Khadijah, na Aisyah, na aneuk nyang paleng sangat geusayang Fatimah dan sebagainya. Tapi Nabi neuhôi keu geutanyoe umat nyang neukalon dari phon lahé, dari phon lahé Rasulullah neuhôi umat, sampoe wafeuet Rasulullah neuhôi umat, trok singoh keutika bangkét Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga neuhôi umat. Mudah-mudahan mi meumandum nyang dimuliakan Allah, na geutanyoe bak malam nyoe lagèe nyoe rupa, beujeuet keu sibagai seubuah bukti cinta geutanyoe keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beuakui geutanyoe keu sibagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sekalian, ureueng syik lôn bandum nyang ulôn muliakan. Bak lôn rasa jeuem ka poh 11.30, ulôn tuan tanpa terasa ka leubeh kureueng 2 jeuem lôn sampaikan bacut-bacut nasihat, mudah-mudahan bermanfaat keu pribadi lôn tuan dan keupada geutanyoe babandum. Mudah-mudahan geutanyoe babandum beumeurumpok syafaat di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sigohlom geutanyoe tawoe, taleueng jaroe, tameudoa keupada Allah Subhanahu wa Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لنا ولوالدينا. آمين. Mudah-mudahan Peue nyang ulôn tuan sampaikan bermanfaat, terutama nilai kepada pribadi lôn tuan dan kepada geutanyoe babandum. Dan lôn tuan rayeuk that lakée meu'ah di ateueh segala keujanggalan keukurangan lôn tuan. Nyoe beurayeuk that ulôn tuan lakée meu'ah. Kareuna ulôn tuan sama cit lagée aneuk-aneuk ureuëng droeneuh. Teuma ilôn bak malam nyoe meurumpok Lailatul Qadar, keunong undangan u Meunasah Raya. Apabila na keuseumpatan, insya Allah tasambong keulayi. Bak malam nyoe tapeudeh enoe, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.